on the use of deadly force against one's citizens. Fellow citizens, what is wrong with this world? When, in a year we had hoped to greet with resolve, clarity, and hope, we are confronted instead with a scene of tragedy and anguish in the heart of one of our cities. On January 7th, an American woman, Renee Good, someone known to her family as loving and compassionate, lost her life in an encounter with a federal agent that should never have happened. We are told it is a case under investigation. In one narrow sense, that is true. But beneath the bureaucratic phrasing lies a deeper, more urgent reality. A power entrusted with our security has crossed a line that every civilized society knows should never be crossed. Where governments use lethal force not as a last resort, but as a first explanation, democracy itself begins to falter. We have heard officials claim that Ms. Good posed a lethal threat, but we must remember, the burden of proof in a democracy is not held in the palm of a weapon, nor in the narrative declared before facts are fully examined. We must demand transparency, accountability, and truth. Across centuries, the strategy is familiar. Provoke an opponent into a narrow, inescapable situation, then justify overwhelming force as self-defense. It is a tactic used again and again by the powerful to silence the powerless. It is not new, but it must no longer be tolerated in a nation that claims to uphold liberty and justice. And this is why this moment matters so deeply. This was not just a tragedy, it was a warning. In old coal mines, workers carried a canary into the depths. When the air turned poisonous, the canary fell silent first, not because it was weak, but because it was sensitive to danger before others could feel it. Renee Good became that canary. Her death signals something larger than a single case, larger than a single agency. It tells us that the air of our democracy is changing, and that if we ignore the warning, others will follow. So let us be clear. No person loses their human rights simply because they are confronted by an agent of the state. No democracy survives when its citizens fear the very government meant to protect them. No constitutional guarantee is meaningful if its safeguards are honored only on paper. Although the public discussion that followed has offered a measure of hope, I deeply regret that a civilian had to become a sacrifice for that awakening. We owe it to Renee Good, to her child, and to every family shaken by this moment to refuse silence. Now, let us turn our frustration into purposeful and peaceful action. 5 steps to uphold civil rights and prevent the abuse of force. 1. Independent investigation. Establish truly independent review panels insulated from political influence to examine every use of lethal force. 2. Clear restrictive standards. Adapt national protocols that strictly limit when deadly force can be used, emphasizing de-escalation and proportionality. 3. Mandatory transparency. Release all body camera footage and related evidence promptly, not months later, so the public can see what truly happened. 4. Community oversight boards. Empower local civilian boards with real authority to review complaints and influence policy. 5. Educational reform for law enforcement. Mandate comprehensive training in conflict avoidance, constitutional rights, and the dignity of human life. Our democracy does not depend on the righteousness of a single political faction. It depends on the collective insistence that government is of, by, and for the people, and never above them. So I ask,
Why should civilians ever fear their government? Why should constitutional guarantees be conditional? Why should the power to enforce the law become the power to take life without accountability? Let this moment be a call, not to revenge, not to despair, but to renew our commitment to justice, rights, and human dignity. In confronting moments like this, we have a choice. To be paralyzed by grief or to be propelled toward constructive renewal. Let us choose justice. Let us choose transparency. Let us choose a future where the power to protect never becomes the power to harm. Thank you. 市民に対する致死的武力行使について On the use of deadly force against one's citizens 皆さん、私たちは新しい年を迎えるにあたり、決意と明晰さ、そして希望を胸に抱いていたはずでした。しかし、その期待はあまりにも残酷な現実によって打ち砕かれました。今年1月、アメリカの都市で連邦政府の捜査官によって一人の市民が命を奪われたのです。報道はこう伝えています。現在調査中の事案であると。確かに形式的にはそうでしょう。しかし、この出来事の本質はすでに白日の下にさらされています。国家権力が自らの市民に対して越えてはならない一線を踏み越えた。それこそが私たちが直視すべき確信です。民主主義において致死的武力は最後の手段でなければなりません。それが説明や正当化の言葉によってあたかも当然の対応であるかのように扱われ始めた瞬間、民主主義は音もなく窒息し始めます。当局はこう主張します。捜査官の生命が危険にさらされたと。しかし、民主国家において証明の責任は市民ではなく常に権力の側にあります。銃を握る手が正義を自動的に保障することは決してありません。歴史を振り返れば、同じ構図が何度も繰り返されてきました。相手を追い込み、反応せざるを得ない状況を作り出し、その反応を口実に圧倒的な力を行使する。それは、強者が弱者を沈黙させるために使ってきた古く、そして卑劣な手法です。だからこそ、私たちははっきりと宣言しなければなりません。国家と対峙した瞬間に人間が人権を失うことはない。市民が政府を恐れる社会はもはや健全な民主主義とは言えない。憲法上の権利が紙の上だけの約束になり下がったとき、自由は死ぬ。この悲劇の後に続いた議論がわずかな希望を与えてくれたことは確かです。しかし、同時に私は深い快感を覚えます。なぜ一人の市民が犠牲にならなければならなかったのか。なぜ彼女が炭鉱のカナリアにならなければならなかったのか。どうか安らかに眠ってください。あなたの死は私たちに沈黙を選ぶことを許しません。ここで私は皆さんに問いかけます。なぜ市民が政府を恐れなければならないのでしょうか。なぜ市民は主体ではなく支配される対象として扱われるのでしょうか。なぜ憲法で保障された権利が状況次第で剥奪されるのでしょうか。皆、すでに目を覚ましていると思っていました。しかし、現実は権力の側が一歩先に進んでいた。それでも希望はあります。なぜなら、民主主義は制度ではなく、市民の選択によって生き続けるものだからです。暴政を食い止めるための5つの行動。1、完全に独立した調査機関の設置。政治や組織から切り離された第三者による検証をすべての致死的事案に義務付ける。2、致死的武力行使の厳格な全国基準の制定。回避不能な差し迫った危険のみに限定し、エスカレーションを禁じる。3、徹底した情報公開。ボディカメラ映像や関連資料を遅延なく公開することを原則とする。4、市民による監視と関与。
実効性のある市民監視委員会を設け、勧告が政策に反映される仕組みを作る。5、法執行機関の教育改革。武力ではなく、憲法、人権、対話を中心に据えた訓練へと転換する。民主主義は特定の政党や思想のものではありません。それは、権力は常に監視されなければならないという市民の覚悟によって支えられています。怒りを暴力に変えてはいけません。しかし、沈黙に変えてもいけない。この瞬間を恐怖ではなく再生の起点にしましょう。正義を選び、透明性を選び、守る力が奪う力に変わることを拒否する未来を共に選びましょう。